Hai guys, welcome back to my channel. Ini tuh guys, kami kalau pengen ke pantai ya kesini aja. Ini kayak pantai guys. Kalau hujan ini penuh dalam nih, airnya dekil, tapi nggak ada sampah sama sekali, dibersihin tuh. Kembali ke Prince. Kayak kampung-kampung gitu. Pelan-pelan. Biasa aja jalannya. Lihat guys.